La lumière tombe doucement sur la pièce, comme si le temps lui-même retenait son souffle. Lynn Renault, à 90 ans passés, repose les yeux sur un objet minuscule posé devant elle. Un pendentif en or pâli par les années. Un cercle presque effacé par les doigts qui l'ont tant caressé. Ce soir-là, dans le silence d'un tournage intimiste, elle a laissé tomber un secret que l'on pensait perdu à jamais. Un secret qui n'avait jamais quitté son cœur, même quand la gloire semblait la porter ailleurs. Elle inspire, ferme les paupières, et une phrase glisse sur ses lèvres avec la fragilité d'un souffle. Il a été l'amour que je n'ai jamais pu nommer. Une phrase si simple, mais qui ouvrait une porte que personne n'osait toucher. Était-ce un premier amour ou le dernier? Était-ce un amour interdit ou trop grand pour être vécu pleinement? On sentait que ces mots ne venaient pas d'un moment de nostalgie, mais d'une vérité longtemps retenue, comme un poids devenu trop lourd. La caméra ne bouge pas, le temps non plus. Elle ajoute « Je l'ai aimé en silence, toute ma vie ». Et dans cette confession, il n'y avait ni regret ni amertume, seulement une douceur mélancolique, comme une chanson qu'elle aurait chantée des milliers de fois, sans jamais oser en dire l'origine. Les souvenirs semblent flotter autour d'elle, les plateaux, les projecteurs, les nuits d'hiver où elle écrivait des lettres qu'elle ne posterait jamais. Un visage revient, flou, baigné de lumière, le visage de celui qu'elle a aimé sans jamais pouvoir le dire. Ce n'était pas une histoire de scandale ou de passion dévorante. C'était une présence, un souffle, une constance que personne ne voyait, mais que son cœur n'a jamais oubliée. Elle ouvre les yeux. Il était partout où je regardais, même quand je faisais semblant de l'oublier. Les mots frappent mais doucement, comme une vague lente qui remonte un rivage que l'on croyait désert. On sent que derrière eux se cache une vie entière de silence retenu. Ce qu'elle allait révéler ensuite, pourtant, personne n'y était préparé. Car ce n'est pas l'identité de cet amour qui bouleverse, mais la raison pour laquelle elle a choisi de le garder dans l'ombre pendant plus d'un demi-siècle. Sur la table, le vieux pendentif brille faiblement, devenu symbole d'une histoire que le monde s'apprête enfin à entendre. Une lettre jaunie dépasse d'un livre fermé depuis trop longtemps, comme un témoin muet d'un passé qui n'a jamais cessé de respirer. Et alors que la caméra s'avance imperceptiblement, un souffle traverse la pièce, presque une hésitation. Une question demeure, suspendue, prête à ouvrir la porte du récit. Quelle promesse l'a lié à cet amour, au point de le garder secret toute une vie, bien avant les projecteurs, bien avant que son nom ne devienne un symbole de douceur et de force? Lynn Renault était une jeune fille du Nord, portée par le vent froid des plaines et les lumières chaudes des bals populaires. Les rues étaient étroites, pavées de souvenirs en construction, et chaque soir, les fenêtres s'allumaient comme autant de petites scènes où les rêves prenaient doucement forme. Dans ce décor simple, presque fragile, elle a découvert ses premiers battements de cœur, ceux qui façonnent une vie entière. Il y avait ce garçon qui l'écoutait chanter dans les coulisses d'une petite salle municipale. Un regard discret, toujours présent, presque timide. Il n'était ni artiste ni ambitieux, mais il avait cette façon de regarder le monde comme si chaque chose valait la peine d'être protégée. À ses côtés, Lynn apprenait la douceur, cette forme rare d'attention qui ne demande rien et offre pourtant tout. Dans les soirs d'hiver, ils marchaient ensemble près du canal, enveloppés par une brume fine. Leurs paroles étaient simples, mais silencieusement chargées de promesses. C'est avec lui qu'elle a découvert ce que signifiait réellement aimer. Non pas l'excitation des grands élans, mais la présence tranquille d'un être qui accompagne sans bruit. Les doigts qui se frôlent, les sourires qui ne cherchent pas à convaincre, les silences qui n'effraient pas. Leur complicité grandissait dans cette lumière pâle, à peine assez forte pour éclairer l'avenir, mais assez douce pour marquer l'âme. Pourtant, déjà, un écart se dessinait. Elle rêvait de scènes, de musique, d'horizons plus vastes que les murs familiers de leur ville natale. Lui, ancré dans cette terre, ne cherchait rien d'autre qu'une existence paisible, presque immobile.
Ils se voyaient au bord d'un chemin qui se séparait doucement, sans drame, sans cri. Juste la conscience qu'un jour, les routes cesseraient de se croiser. Un soir, après une répétition, il lui a tendu un petit objet enveloppé dans du papier brun, un pendentif rond, simple, dont la surface lisse captait la lumière comme un éclat de promesse. « Pour que tu te souviennes d'où tu viens », murmura-t-il. Elle ne savait pas encore que ce bijou deviendrait l'unique témoin d'un amour qu'elle porterait pendant plus d'un demi-siècle. Un amour qui n'avait pas eu le temps de grandir, mais qui avait laissé une trace indélébile. Leur séparation fut douce, presque trop douce. Pas d'adieu dramatique, seulement une étreinte un peu trop longue et la certitude qu'ils se perdaient déjà de vue. Ce soir-là, alors que le train emportait Lynn vers sa première audition à Paris, une pensée s'est imprimée en elle. Certains amours ne disparaissent pas. Ils restent en silence, dans un coin du cœur, comme une braise qui ne s'éteint jamais complètement. Le paysage défilait, les champs devenaient ombre, puis ligne, puis rien. Elle posa la main sur le pendentif, le serra une seconde, sans savoir que ce geste deviendrait le fil secret, reliant toute sa vie sentimentale à ce premier feu. Car ce jour-là, elle comprit qu'un amour peut sauver ou détruire, éclairer ou brûler. Et que, parfois, le plus difficile n'est pas de partir, mais de continuer à vivre avec ce que l'on laisse derrière. Ce soir-là, elle ne savait pas encore que ce silence serait son refuge pour les années à venir. Paris l'a accueillie avec une lumière dure, presque crue, comme si la ville voulait éprouver les rêves de ceux qui osaient la défier. Les rues battantes, les studios enfumés, les auditions interminables, rien n'était facile, mais rien ne l'effrayait. Elle avançait portée par cette force intérieure née du Nord, par ce feu discret que personne ne voyait encore. Et chaque soir, dans la petite chambre qu'elle louait à Montmartre, elle glissait la main sous son oreiller, là où reposait le pendentif, son seul talisman, son seul secret. La montée fut progressive, presque imperceptible. Une chanson à la radio, un article dans un journal, puis une invitation, un spectacle, un premier rôle. En quelques années, sa voix est devenue familière, associée à une élégance rare. Les salles se remplissaient, les applaudissements montaient comme une vague qui semblait ne jamais vouloir redescendre. On disait qu'elle illuminait la scène, qu'elle avait ce don de faire croire que chaque note venait du cœur. Ce n'était pas une technique, c'était une vérité. Une vérité qui portait le nom de celui qu'elle n'évoquait jamais. Pourtant, derrière la gloire, la solitude s'installait, lente, discrète, tenace. À mesure que les projecteurs la suivaient, ils éloignaient tout le reste. Les amis d'enfance disparaissaient dans les plis du passé. Les soirées mondaines remplaçaient les conversations simples. Et les couloirs des théâtres devenaient ces nouvelles maisons, souvent trop vastes, souvent trop froides. On salue, on sourit, on félicite, mais très vite vient le moment où chacun s'en va, laissant derrière lui une salle vide et l'écho d'une vie qui ne tient que par la lumière. Dans cette ascension, un homme marchait pourtant à ses côtés, non pas comme un amour, mais comme une ombre bienveillante. Son impresario, un homme aux cheveux poivre et sel, à la voix calme, qui savait lire dans ses silences. Il l'accompagnait partout, gravit chaque marche avec elle, accueillait chaque triomphe avec ce calme rare des gens qui ont déjà tout vu. Mais jamais il n'a franchi la frontière fragile qui séparait le professionnel du personnel. Il savait qu'un autre occupait ce territoire, même s'il ne connaissait pas son nom. Parfois, au milieu du tumulte, Lynn entendait une phrase s'échapper dans son esprit, comme un souffle oublié. Et dans le bruit de la gloire, elle commença à ne plus s'entendre. C'était vrai. Plus les bravos résonnaient, plus sa propre voix intime semblait s'éloigner. Et chaque fois qu'elle cherchait à la retrouver, sa main allait instinctivement vers sa poitrine, là où le pendentif reposait, invisible sous le tissu. Un geste minuscule, mais vital, comme si ce contact l'empêchait de se perdre. Les contrastes devinrent sa vie quotidienne, le faste des loges et le vide du retour à l'hôtel, les bouquets éclatants et les nuits blanches, les promesses tapageuses et les vérités silencieuses. Un soir, après une représentation triomphale au Casino de Paris, elle s'est retrouvée seule dans un couloir interminable.
Le bruit de la salle disparaissait déjà derrière les portes. Devant elle, seulement une ampoule vacillante et l'odeur légère du bois ancien. Une pensée lui traversa l'esprit, simple et douloureuse. Elle était applaudie par des milliers, mais attendue par personne. Ce n'est qu'à ce moment-là, dans cette solitude presque sacrée, qu'elle comprit que la gloire n'avait jamais eu l'intention de la réchauffer. Elle brillait, elle fascinait, elle attirait, mais elle ne consolait pas. Et ce soir-là, sans s'en rendre compte, elle fit un pas vers une vérité plus profonde, celle d'un amour perdu qui continuait à respirer dans l'ombre de sa réussite. Il arriva dans sa vie comme arrivent les évidences, sans bruit, sans éclat, mais avec cette intensité calme qui ne trompe jamais. C'était au cours d'une répétition dans un studio parisien, un après-midi gris où la pluie dessinait des lignes tremblées sur les vitres. Il n'était pas prévu, pas attendu. Juste un musicien invité pour quelques sessions. Un homme dont le piano semblait comprendre les émotions avant même qu'elle ne les formule. Lorsqu'il joua les premières notes, Lynn leva les yeux, et quelque chose dans cette rencontre silencieuse déplaça aussitôt l'axe de son monde. Il avait un sourire discret, presque timide, mais un regard qui semblait lire entre les fissures des âmes. Il parlait peu, mais chaque mot portait un poids doux, comme une vérité que l'on n'ose pas encore nommer. Ce n'était pas un homme qui promettait, c'était un homme qui restait. Et dans l'univers instable du spectacle, cette constance avait la beauté rare d'un abri. Rapidement, ils devinrent indispensables l'un à l'autre. Les répétitions se transformaient en confidences voilées. Les soirées de travail s'allongeaient pour devenir des nuits partagées à refaire le monde en murmurant. Il y avait une simplicité dans leurs liens, comme si chacun retrouvait chez l'autre une partie de lui-même oubliée. Avec lui, Lynn retrouvait cette douceur du Nord, cette sensation de marcher dans un silence familier où chaque souffle était une promesse tacite. Ils se frôlaient plus qu'ils ne se touchaient. Le monde autour semblait disparaître. Il ne restait que le battement de deux cœurs en sursis. Une chorégraphie lente se dessinait dans leurs gestes, un regard qui dure un peu trop longtemps, une main qui cherche la sienne sans oser s'y poser, un souffle retenu lorsqu'ils se retrouvaient seuls dans les loges désertes. Nul besoin de mots. Leur langage était celui des interstices, de ce qui n'est pas déclaré mais profondément vécu. Pourtant, dans cette harmonie fragile, une fissure commençait déjà à courir. Lui était engagé, pris dans une vie bâtie avant elle, une vie qu'il ne pouvait quitter sans provoquer une tempête qu'il n'était pas certain de savoir affronter. Elle, liée à sa carrière, prisonnière d'une image publique qui ne supportait pas les demi-teintes. Leur amour se construisait dans l'ombre, non pas par honte, mais par nécessité. Par respect aussi, peut-être, pour les vitas qui gravitaient autour d'eux. Ils essayaient de se convaincre que cela leur suffisait, ces heures volées, ces soirs où la ville semblait suspendre sa respiration pour leur offrir un peu de répit. Mais le cœur, lui, ne se contente jamais d'être à moitié vivant. Et chaque regard échangé rapprochait autant leur bonheur que leur faim. Mais chaque battement rapprochait aussi leur faim. La première rupture fut douce, presque murmurée. Une décision prise dans un café désert, entre deux tasses refroidies, où leurs doigts restaient enlacés sans vouloir se laisser aller. Aucun reproche, aucun cri. Seulement la conscience qu'ils allaient se faire plus de mal en restant ensemble qu'en se quittant. Pourtant, même ce jour-là, l'amour n'a pas cessé. Il s'est seulement déplacé, du présent vers la mémoire, de la lumière vers l'ombre. Les années qui suivirent furent ponctuées de retrouvailles furtives. Un regard échangé en coulisses, une phrase prononcée trop bas pour le reste du monde, un sourire reconnaissant au détour d'une répétition. Ils ne partageaient plus une vie, mais ils partageaient un secret. Et ce secret, plus qu'un lien, devenait un refuge. Son rire continuait de la poursuivre. Sa voix résonnait encore dans les couloirs, lorsqu'elle repassait devant le studio où tout avait commencé. Et parfois, au milieu d'une chanson, elle sentait une chaleur remonter dans sa poitrine, la chaleur exacte de sa présence. Leur histoire n'eut pas de fin, seulement une pause qui dura toute une vie. Les années ont passé comme passent les saisons sur une terre ancienne, lentement,
sans fracas, mais avec cette façon inexorable de transformer tout ce qu'elle touche. La carrière de Lynn a continué de fleurir, se renouvelant, se déployant dans des univers où peu d'artistes de sa génération avaient osé aller. Elle riait, elle chantait, elle jouait, toujours avec cette lumière qui semblait lui venir de l'intérieur. Mais dans les coulisses de cette force apparente, un espace demeurait intact, un espace qui appartenait à lui. Elle ne parlait jamais de cet amour, pas dans les interviews, pas avec les amis proches, pas même dans ces soirées de confidence, où les verres se vident et où les âmes se dénudent. Ce silence, elle le portait comme un manteau invisible, non par honte, mais par fidélité. Ce qui était né dans l'ombre devait rester protégé des lumières du monde. Pendant longtemps, elle s'est convaincue que cette discrétion suffisait, que la vie avait repris son cours, que le temps avait fait son œuvre. Mais le temps n'efface pas, il polit, il adoucit les bords, il jaunit les souvenirs, mais il ne tue jamais ce qui a été vraiment vécu. Et puis vint ce jour singulier où, lors d'une interview que rien ne prédestinait à être différente, une simple question a fissuré tout ce qu'elle avait mis une vie à contenir. Une question qui semblait banale. Y a-t-il un amour que vous n'avez jamais avoué ? Elle aurait pu sourire, éluder, détourner. Mais quelque chose en elle s'est ouvert, comme une fenêtre restée fermée trop longtemps. Elle a baissé les yeux. Ses doigts ont cherché le pendentif caché sous le tissu. Et lorsqu'elle a relevé la tête, sa voix avait changé, plus basse, plus lente, comme si elle venait d'un autre temps. Oui, il y en a un. Le silence tomba, dense, presque physique. La pièce entière sembla retenir son souffle. Je l'ai aimé sans bruit, sans promesse. Je l'ai aimé dans des heures volées, dans des gestes minuscules que personne n'a jamais vus. Elle marqua une pause, longue, suspendue. Et je crois qu'il a été l'amour de ma vie. Les souvenirs remontaient comme une marée. Les nuits de répétition, les regards, les mains qui ne s'étaient jamais vraiment quittées. Elle se vit plus jeune, assise sur un tabouret près du piano, observant son profil à la lumière tamisée. Elle se revit marcher à ses côtés dans une ruelle parisienne, sentant son épaule frôler la sienne. Elle entendit sa voix, basse et murmure, qui l'avait portée à des moments où le monde entier semblait trop lourd. Un sourire se dessina, à peine perceptible. Je ne l'ai jamais oublié. Et je crois qu'il le savait. Ce n'était pas une confession dramatique. Ce n'était pas une déclaration fracassante. C'était une vérité libérée, simple, nue, lumineuse. Elle parla aussi de la lettre qu'elle n'avait jamais envoyée, restée entière dans un tiroir d'un vieux secrétaire. Une lettre où elle lui disait ce qu'elle n'avait jamais osé lui dire à voix haute, qu'il avait donné un sens à sa solitude, qu'il l'avait sauvée de la vanité du succès, qu'il avait été sa paix dans les coulisses du monde. Elle avoua qu'elle la relisait parfois, seule, tard le soir, lorsqu'un parfum ou une chanson lui ramenait son souvenir. À la fin de l'entretien, elle déposa le pendentif sur la table. Je l'ai porté toute ma vie, pour ne pas oublier. Sa voix se brisa légèrement, mais elle ne détourna pas le regard. Je n'en ai parlé à personne, jusqu'à aujourd'hui. Puis elle ajouta très doucement, presque dans un souffle, le silence était ma manière de continuer à l'aimer. Il n'y eut plus rien à dire après cela. La pièce redevint immobile. Les caméras restèrent allumées, mais ce qu'elles capturèrent n'était pas une star confessant un secret. C'était une femme, simplement une femme, reconnaissant enfin que l'amour le plus grand n'est pas toujours celui qu'on vit, mais celui qu'on garde. Et dans ce moment suspendu, le monde comprit que certaines vérités n'arrivent qu'à la fin, lorsqu'on a enfin le courage de déposer ce qu'on a porté toute une vie. Le soir retombait lentement sur sa maison, enveloppant les murs d'une lumière douce, presque dorée. Lynn s'assit près de la fenêtre, comme elle le faisait souvent désormais. Les années avaient tracé leur chemin sur son visage, mais dans son regard, une clarté nouvelle brillait, une clarté née de cette confession qu'elle avait gardée si longtemps. Il n'y avait ni regret ni tristesse, seulement cette paix étrange qu'on ressent lorsqu'on accepte enfin les vérités que la vie nous avait demandé de protéger. Devant elle, le pendentif reposait sur la table, libéré de sa chaîne. Elle le prit délicatement entre ses doigts, le fit tourner sous la lumière du crépuscule.
Il n'était plus un secret maintenant. Il était devenu un souvenir, une trace douce d'un amour qui avait accompagné chacun de ses pas, même les plus lumineux, même les plus solitaires. Elle pensa à lui, une dernière fois peut-être, à son sourire discret, à sa présence qui avait été son refuge dans les ombres des coulisses, à cette façon qu'il avait de l'écouter, non pas comme une artiste, mais comme une femme. Le temps avait fait son œuvre. Il avait transformé la douleur en gratitude et la nostalgie en tendresse. Elle se surprit à murmurer, presque pour elle-même. Et si aimer, c'était simplement se souvenir sans rancune. La question resta suspendue dans l'air comme un fil invisible reliant le passé au présent. Elle se leva, ouvrit doucement la fenêtre. Un souffle d'air frais entra, portant avec lui l'odeur du soir et un silence qui ne pesait plus, mais qui apaisait. Oui, peut-être que ce silence était la plus belle des confessions. Un silence qui ne cache rien, mais qui honore ce qui a été. La lumière du jour s'éteignait. Les ombres grandissaient, étirant leurs formes sur le sol, comme si elles voulaient lui rappeler que chaque histoire finit par glisser vers la nuit. Et pourtant, au fond de cette obscurité naissante, quelque chose demeurait vivant, un éclat, une mémoire, un souffle. Une dernière pensée traversa son esprit, légère comme un vent d'été. Et quelque part, dans le silence, leur histoire continue encore. Le piano, au loin, semblait jouer une note que seule elle pouvait entendre, une note d'adieu ou peut-être de retour.